I want to ride you. Well, actually, ride, ride, ride. I want to sit on you. Okay. So, meet Spirit, everyone. And this is Bob. Bobby. Bob and Spirit. Bob and Spirit. Hey there, baby. You're such a cutie. I'm a cutie. I'm a cutie. Música. Música. Como é que é essa hora? Vem. Alto nesse dia. Hashtag horses. Forever. Yeah. Isso aqui é quick art? You guys are Belgian draft horses. So big. So big and huge. Why is it? Vem, filho! Não, é a mão, tô nem que é o meu guarda.